Helo! Helo! Wel, croeso i Camau Cerdd arbennig i ddathlu y Gwyl Delynau offeryn hyfryd y delyn. Heddiw fyddwch chi angen template o'r delyn i lliwio mewn, fel mae Mari yn dangos rwan, neis iawn. A hefyd fyddwch chi angen eich corff i symud o gwmpas neu unrhyw offeryn i ysgwyd. Welcome to the Welsh Harp Festival Camau Cyntaf session. So today we'd like you to have your template, which you can download from our website or from the Facebook page. And we'd like you to bring instruments and your bodies to have a good old shake and bout and boogie. Wel, i cychwyn heddiw yma, da ni eisiau dweud helo i ein ffrindiau ni gyd. Felly, da ni am canu can dweud helo a clapio dwylo fel hyn. A symud ein bysaidd ni fel hyn. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Elin, Elin, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Mr Cerdd, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Mari, Mari, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Elin Haf, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Ffrindiau, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Dwi'n mor falch i gyflwyno chi i rywun arbennig rwan. Dyma Elen Hydref, delynores enwog iawn. Waw! Am sain hyfryd, Mr Cerdd. Waw, mae Mr Cerdd yn hoff iawn o'r delyn. Mae o wedi gwirioni hefo sŵn hir. Mae'r delyn yn gwneud yn do, Mr Cerdd. Ia, yr tannau, pan da ni'n tynnu'r tannau ar y delyn, mae'r sŵn yn para am amser hir iawn. Dydy? Wel, mae gennym ni rywun arall yn ymuno hefo ni wan sydd yn chwarae'r delyn hefyd, sef Lucy. Ac da ni am gael gêm bach hefo Lucy rwan. Wel, mae Lucy am chwarae nodau ar y delyn, a weithiau fydd y nodau yn para am 1, weithiau fydd y nodau yn para am 2, ac weithiau fydd yr nodau yn para 3. A fydda ni yn gwrando'n astyd ar y delyn ac yn cyfri faint hir mae'r nodau yn para. Felly ydych
barod i gwrando ar y delyn unwaith eto? A cyfri hefo fi a Mr Cerdd? Da iawn chi, felly 1 oedd yr nodau yna yn para. Yn nesaf, mae'r delyn am chwarae 2. Felly mi fyddan ni'n canu 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Da iawn chi. Ac yn olaf, mae gennon ni nodau 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da iawn chi. Wel, yn nesa, da ni am wneud dipyn bach o dawnsio. Felly, da chi isio sefyll i fyny a gwneud yn siŵr bod gennych chi ddigon o le o gwmpas chi mwyn symud gyda fi ar gerddoriaeth. Wan, os da chi wedi dod â unrhyw offerynnau hefo chi, o mae croeso i chi ysgwyd yr offerynnau neu taro eich offerynnau. Reit, felly dyma'r gerddoriaeth, a ydych chi'n barod i dilyn fi a dawnsio a symud ein cyrff i'r gerddoriaeth.
am symud o gwmpas. Gwych! Helo. Wel, dyma telyn hyd Mr Cerdd. Wow, this is Mr Cerdd's magic harp. Mae bob tant, every string has a different colour, gwahanol liw. So gennym ni coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pink a coch i orffen. Felly mae'n cychwyn efo coch a gorffen efo coch. Da ni'n mynd i chwarae yr delyn rwan i weld y gwahanol lliwiau'n dod i fyny. Felly da ni jyst yn mynd i ddefnyddio un bys fel hyn. So ni'n chwarae yr tant ar y telyn. Dych chi'n barod? Coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pink a coch. Be am i ni ganu tro yma rwan i weld y lliwiau'n dod i fyny? No ni ganu do, re, mi. Do, re, mi, fa, so, la, di, do. Da chi'n gweld y goliadau yn dod i fyny pan da ni'n canu? Da chi eisiau trio unwaith eto? 1, 2, 3. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Waw, Mr Cerdd, dwi'n hoffi dy delyn hyd yn fawr iawn. Edrychwch ar ein telyn hyd wrth iddi chwarae alaw hwn. Do, re, mi, so, do, mi, so, do, re, mi, fa, mi, re, do, do. Wel, pa dan ydi o? Beth am chwarae a chanu efo gilydd efo'r telyn? Do, re, mi, so. Do, re, mi, so. Do, re, mi, fa, mi, re, do, do. O! Pwy sy'n gwybod? Fi esti erioed yn morio? Da iawn! Do, re, mi, so. Do, re, mi, so. Do, re, mi, fa, mi, re, do, do. A beth am canu tro nesa? Fi esti erioed yn morio, wel do mewn parde thrio. Gwrthodd y gwynt fi'r eil o man, a dyna lle buom yn crio. Da iawn! Edrych ar y telyn rwan. A pwy sy'n gwybod be 'di'r dan? Wel, beth am trio, mae nodyn cyntaf ydi glas. So. Do, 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 do. Do, re, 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 re. Re, mi, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do. O, be ydi'r gan? Mi welais Jack y do. Ie! Beth yn canu eto? So,
Do, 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 re, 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 re. Re, mi, fa, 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 mi, re, do. Mi welais Jack y do, yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Da iawn! Wel, da ni mor lwcus rwan. Mae Elen Hydref yn mynd i chwarae rhywbeth arbennig i ni ar y delyn. Felly, gewch chi wrando, gewch chi ddawnsio, neu gewch chi liwio fewn y template y delyn efo bob lliw. Wel, gobeithio da chi wedi mwynhau y sesiwn efo ni heddiw. Oedd o'n neis iawn dathlu y delyn. We hope you've had a fantastic time today with our Welsh Harp Festival version for Camau Cyntaf. And now we'd like you to join us to say goodbye to our dear Elin Roberts, who's moving on to have
a new adventure, with a new job. I want to thank you very much, Ellen, for all your hard work and your talent. Thank you. Hwyl fawr! Bye! Bye.